Madamu namukunda. Mkewe alikuwa anampenda. Abana watoto nari nababwiye ngo ntibabazane hano, nimewaambia wasiwalete. N'ubu ngubu ko arankura bakambwira ngo ninze cyo gukura mama muri serikali tumutahane. Wananiambia tuende tumtoe mama yetu tuende naye nyumbani. Iki kintu ko kirangiraho imbaraga ariko kandi nkavuga ati ni jambo Imana nizera nifite imbaraga kuruta Satani. Atazidi kutupa nguvu. Umukuru yarambwiye iwe afite imyaka 8 n'igice. Mkubwa aliweza kuniambia. Iwe yarambwiye ati je namenye ko mama yapfuye. Nimejua ya kwamba mama hayupo. Ariko uhambabariye natwe tugapfa tukamusanga. Si tukufe na sisi tuende na yeye. Oh man, mama bre, ikivi cyawe aho ucushije nzakomereza. Si ejo numvise umupasiteri avuga mu kanisa ntawuza ikivi cyundi, ariko muri context mbivuzemo abana nzobita ngo kwageza ubita kugira ngo ukomeze umererwe neza. Kazi mahali ulikuwa umeifikisha nitaendeleza. Kandi tena twari dufitanye imishinga myinshi n'uyu muvyeyi, ariko nkiya mbimenya tulikuwa na project nyingi na yeye. Cyacumweru kimwe basi cyanyuma ningejua hiyo wiki ya mwisho nari kugira ivyo ngusezeranya. Abanavugisha abana banje bose, na nilikuwa nahakikisha watoto wangu wote nimekwisha kuwapigia simu. Ariko abandi turi kumwe hariya, wengine tuko bado pamoja hapo. Ngahera kuri Mpogazi. Lakini huyu ndio nilikuwa nianza kumpigia simu. Iyo harengaga hakagera nka saa 4 n'igice. Kama ilikuwa ikifika saa 4:30, yarampamagara akambwira ati mama. Yeye alikuwa akinikumbusha, mami, wagiye he? Kwani umeenda wapi? Utampamagaye amasaha yawe. Mbona hujanipigia kwa yale masaa yako? Yeme birango yakawa mazito kwangu. Ntabwo binyorohera. Ni magumu, lakini mama familia. Ariko muri hangana. Na nyinyi mtavumilia pia. Iri zina rya Mpogazi. Neno jina la Mpogazi ninge wari mwisi. Mimi mwenyewe ndiyo nimempanga jina hilo. Kubera kumukunda cyane. Kwa sababu ya kumpenda mno. Mwita akazina kake. Nikampanga jina hiyo kwa sababu ya kumbembeleza. Yake ananiambia sina nauli. Nda kibazo. Na mimi namwambia hamna shida. Turi kumwe. Tuko pamoja. Mpogazi tuzahora tukwibuka. Tutaendelea kukumiss. Mpogazi tuzakwibagirwa. Hatutakusahau. Mpogazi ugiyukira moto. Umeenda mapema. Mpogazi wanje. Mpogazi nzakwandika ku mutima. Nitakuandika kwa moyo wangu. Mpogazi yo butanga. Ruboneka ni mtu mzuri. Wewe na Mutesi mwombe ko mbashimiye. Imana ibamugisha. Nimewashukuru. Ndashimira abavyara ba Mpogazi. Nashukuru kazi nizi wa Mpogazi. Bimaze kuba bino byose. Baada ya haya abari mu Rwanda baraje. Waliomba nabari kure ntibaje, ariko ndabizi yuko muri inshuti ya Mpogazi Imana mwijuri baho umugisha. Mungu awabariki. Ndashimira familia ya Bofu Muzima. Bofu Muzima ari muri Amerika. Imana imuhe umugisha kuvyo mwakoze. Ndashimira familia Bofu Muhire nabo bari muri Amerika. Imana ibahe umugisha. Ndashimira familia Ndanyuzwe nabo bari muri Australia. Imana imuhe umugisha. Australia nashukuru, Mungu ambariki. Ivyo mwakoze turabizirikana. Kazi mulizozifanya tuna nizi nka mwumva batanze andi mafaranga ngana nizo nka. Hata hizo ng'ombe umesikia wakitoa, hata wamefanya kazi zaidi ya hivi. Imana ibahe umugisha bwose. Mungu wa mbinguni awabariki. Ndashimira familia ya Manyana ya data Tigonza. Nashukuru familia ya shemeji ya babangu Tigonza. Bino bimaze kuba baduhaye pole, walitufariji, batwohereza n'amafaranga, hata wakatuma mchango wao. Ndetse arambwira ngo tuzaba tugeze hano, hata akaniambia tutakapofika hapa ngo no mukindi gihe n'ubundi bazoduhereza inka, hata wakati mwingine wataendelea kutushikilia. Kandi wohereje nandi mafaranga menshi, Imana ibahe umugisha. Hata walitoa mchango wao, Mungu awabariki.
ndashimira famiye ya Mamukua barangajwe imbere na Grand Frere Mureta. Familia ya mama kubwa wanaoongozwa na Mureta Baraduhumurije baduha amafaranga menshi. Walitufariji na hata wakatupa mchango wao mwingi. Nimba mutwumva mwumve ko twabashimiye. Tumewashukuru sana. Ndashimira famiye ya Ruhanga. Nashukuru familia ya Ruhanga. Baraduhumurije baradushigikiye Imana bamugisha. Walitufariji sana. Ndashimira Bigira. Nashukuru Bigira. Bigira aba muri Australia. Anaishi huko Australia. Yari inshuti ya madamu. Alikuwa rafiki ya mke wangu. Kandi ubushuti bwa Bigira na madamu bahuriye mu vyumba by'amasengesho. Na walianza wakiwa katika maombi, walijuania huko. Bigira ahuri wumve yuko ngushimiye. Mahali alipo asikie nimemshukuru. Kandi yambwira indi jambo numva ndahumuritse. Aliniambia maneno mengine. Yarambwiye ukuntu nabanye na Mpogazi yarafite ubukwe kuri tariki 13 z'uko kwezi kwa gatandatu yari yaravuze ngo madamu niwe uzaba marene. Ni uzaba marene umugore wiwe kubera ubushuti bagira. Kuna harusi na alikuwa amepanga ya kwamba Mpogazi ndiye atasimamia harusi hiyo. Kandi yari yamaze no kumworeza ndi mafaranga y'inyiteguro niwe warimo wibuka mu bintu byinshi by'ubukwe. Alikuwa amemtumia pesa ya kujitayarishia harusi. Narabimubwiye Bigira arikanga. Alishitoka kusikia habari hizo. Kuko ntiyarazi yuko Mpogazi ari kigihe cyo kugenda. Hakuwa anatarajia kwamba siku zake zimefika. Ariko humurike natwe turahumuritse. Farijikeni ndugu, na hata sisi tumefarijika. Ndashimira Bofu Bisetsa. Nashukuru Bofu Bisetsa. Ndabizi ko ari inshuti ya Mpogazi wihangane. Farijikeni. Ndashimira Bofu Josue shemeji. Ariko kandi wihangane ndabizi ko ari inshuti ya Mpogazi. Ubwo bigoye. Imana iguhe umugisha wihangane. Farijikeni. Ndashimira familia ya Muragizi ari muri Amerika. Familia ya Muragizi. Muragizi yambereye umusiponsi gihe cy'umwaka muzima ntamuzi. Aliweza kutusaidia for 1 year na n'uyu munsi simuzi. Hata leo simjui. Yigeze guhura na madamu bahurira ahantu barasengana aravuga ati kubera ukuntu nagukunze mbabereye umusiponsa nzababera umusiponsi gihe Imana izabisho. Twagize umwaka wose azaduha amafaranga ntakwezi no kumwasibye n'ubu simuzi ariko yumve ko mushimye. Aliweza kutusaidia for 1 year na tunamshukuru sana. Imana imuhe umugisha gose. Mungu ambariki. Ndashimira Bofu Jori. Nashukuru Jori. No mudamu wa murumuna wanje yaratuye Mbarara ko maze kumva ko bino byabaye yahise atera intambwe araza. Alikuwa anaishi huko Mbarara Uganda, aliposikia hayo akaja. Imana iwamugisha kandi ushimire na Petit Frere nubwo ari kure. Mungu akubariki na hata ufikishe ndugu yangu. Turabizirikana. Kazi mlizozifanya tunazishukuru sana. Ndashimira Mama Nduhura. Mama Nduhura ni umuvyeyi wavuye mu Rwanda. Mama aliyetoka nchi ya Rwanda. Ni umuvyeyi wanje ijana kurindi. Ni mama mzazi kwangu. Wumve ko ngushimiye Mama Nduhu. Namshukuru sana. Ngiye kurangiza wa. Namalizia. Ndashimira barumuna banje bose. Nashukuru ndugu zangu wote. Baranambaye barampumurije. Walinifariji. Ibintu mwakoze. Kazi mlizozifanya. Tavuze umwe ku wundi. Bila kutaja moja kwa mwingine. Nanje sinzabatererana. Na mimi nitakuwa pamoja nawe. Imana ibamugisha. Ndashimira mama na papa. Nashukuru wazazi wangu. Nubwo papa atari hafi. Hata kama baba hayuko karibu. Ariko mukecuru humurike. Na ngira ngo niwe ugiye kugenda ariko ubushake bw'Imana ntawo. Nilikuwa nafikiria unatoaga wewe ndi unaenda. Kandi turacaguke n'Imana ikomeze kuzigame. Wazidi kukulinda. Ndashimira mama Dogo Nyabeza. Bagikoza akazi gatangaje mu gikoni. Na kazi kubwa. Imana ibamugisha. Mungu awabariki. Ndashimira dada Nyampigwa. Nashukuru dada Nyampigwa. Imana iguhumugisha kubyo mwakoze. Mungu awabariki. Ndashimira Bofu Nyangabire. Urushemeje Nyangabire. Imana ibamugisha. Mungu awabariki. Ndashimira Tantine ari muri Canada. Anashukuru Tantine yako Canada. Simuzi ariko ni inshuti ya madamu ndamuhumurije. Jui lakini namfariji. Imana iguhumugisha huri. Mungu ambariki. Ndashimira Onkere Ruhirimbura. Nashukuru Uncle Ruhirimbura. Muje kuri na timu bakoranye bose. Na grupu yote walikuwa nayo. Sinobona uko mbivuga ariko Imana mu ijuru tikareke kubagirira neza. Mungu awabariki. Ndashimira Bigirirango. Nashukuru Bigirirango. Ndashimira familia Gasita. Nashukuru familia Gasita. Kubyo mwakoze simbisubiramo. Siwezi yarudia yote. Ariko byadukoze ku mutima.
Mliweza kutufariji. Mujukuri umuntu wese no mushimira, mumbabarire uwo ntavuze mu izina. Munisamehe mwenye sikuweza kutaja kwa jina. Suko ntazi ibyo mwakoze. Si eti sijui yale mlioyafanya. Ariko Imana mwisho ikomeze bagirire neza. Mungu awabariki. Madamu namukunda. Mkewe alikuwa anampenda. Abana watoto na nababwiye ngo ntibabazane hano. Nimewaambia wasiwalete. N'ubu ngubu ko arankura bakambwira ngo ninze cyo gukura mama muri serikali tumutahane. Wananiambia tuende tumtoe mama yetu tuende naye nyumbani. Iki kintu ko kirangiraho imbaraga ariko kandi nkavuga ati Imana nizera nifite imbaraga kuruta Satani. Atazidi kutupa nguvu. Umukuru yarambwiye iwe afite imyaka 8 n'igice. Mkubwa aliweza kuniambia. Iwe yarambwiye ati je namenye ko mama yapfuye. Nimejua ya kwamba mama hayupo. Ariko uhambabariye natwe tugapfa tukamusanga. Si tukufe na sisi tuende na yeye. Oh man, mama bre, ikivi cyawe aho ucushije nzakomereza. Si ejo numvise umupasiteri avuga mu ikanisa ntawuza ikivi cyundi, ariko muri context mbivuzemo abana nzobita ngo kwageza ubitaho kugira ngo ukomeze umererwe neza. Kazi mahali ulikuwa umeifikisha nitaendeleza. Kandi tena twari dufitanye imishinga myinshi n'uyu muvyeyi, ariko nkiyambimenya tulikuwa na project nyingi na yeye. Cyumweru kimwe basi cyanyuma ningejua hiyo wiki ya mwisho nari kugira ivyo ngusezeranya, ariko nanje ndifuza kuzogira ubugwa neza no guca bugufi ko bwawe, kandi nimbugira nanje zawana na mugami ko mwishoro. Murakoze cyane. Nubwo ntinze mumbabarire, ariko kama nimeponda muda turahumuritse. Tumefarijika. Abantu bageze mu rugo mwese murabizi. Watu waliweza kufika nyumbani mnajua. Ntabwo nacitse intege. Sikukata tamaa. Kandi banga ryo guhumurika ni Imana Mpogazi yasenze. Na siri ya kufarijika ni Mungu Mpogazi aliyemuomba. Twifurije umuzoko wabera kandi Imana ikomeze igutuza heza. Ufufuo wa watakatifu. Mungu awabariki. Ya mtavumilia. Byaratugoye cyane. Yalikuwa machungu kwetu sana. Mwana utarwaye, mtoto ambaye hakugua. Umva telefone ya saa 11 ngo Mpogazi ararangije. Tumekuwa na mshtuko kusikia simu ya saa 11 ya kwamba ameaga. Ntabwo byatworoheye. Nawaambia yalikuwa magumu sana. Nubu ni Imana yatwihanganishije. Hata sasa tunashukuru Mungu ambaye ametuwezesha. Ntabwo byoroshye. Si rahisi. Mpogazi twavuganye kuwa gatatu. Mimi na yeye tulikuwa tukiongea kwa simu, ilikuwa Wednesday. Nukuvuga ngo saa 3 n'igice za mu gitondo. Saa 3:30 asubuhi. Umuntu wa mbere nzamugisha ni Mpogazi. Yeye ndiye mtu wa kwanza nilikuwa nikiongelesha. Wageza saa 5. Ikifika saa 5 abanavugisha abana banje bose. Na nilikuwa nahakikisha watoto wangu wote nimekwisha kuwapigia simu. Ariko abandi turi kumwe hariya. Wengine tuko bado pamoja hapo. Ngahera kuri Mpogazi. Lakini huyu ndio nilikuwa nianza kumpigia simu. Iyo harengaga hakagera nka saa 4 n'igice. Kama ilikuwa ikifika saa 4:30. Arampamagara akambwira ati mama. Yeye alikuwa akinikumbusha, mami, wagiye he? Kwani umeenda wapi? Utampamagaye amasaha yawe. Mbona hujanipigia kwa yale masaa yako? Yeme birango. Yakawa mazito kwangu. Ntabwo binyorohera. Ya ni magumu, lakini mama familia. Ariko muri hangana. Na nyinyi mtavumilia pia. Uko nshobojwe ndakuvuga. Lakini nitakuja kuongea. Tuvugana kuwa gatatu. Wednesday tukaongea. Saa 3 n'igice. Saa 3:30. Turaganira ivy'umwana na nyina. Ya kama kawaida, mama na mtoto. Ambwira makuru. Yeye akaniambia habari. Ntabwo nyavugira. Si mambo ya kuongea hapa. Ariko makuru meza. Lakini zilikuwa ni habari njema. Turasoza. Na tukamaliza maongezi yetu. Saa 11 mbona arampamagaye.
Jioni tena saa 11 akanipigia. Arambwira ati mama, Akasema mami, ndashaka ko undodeshereza umwenda. Akaniomba na ninakuomba mame utanitengenezea kitenge. Bite ubukwe. Kuna harusi Umushuti wanje uri muri Australia. Ya ndugu wangu ambaye atatoka Australia. Ndashaka kuzambara neza. Nataka siku hiyo niwe nimevaa vizuri. Ndamubwira nta kibazo. Mimi nikamwambia hamna shida. Bakuru biwe na murumuna we bafite nta mwanya bagira. Sister zake wakubwa na wadogo wao hawana muda. Arambwira ati wewe binkorere nta kibazo. Akaniomba sasa mimi nimsaidie kwa hiyo. Atangira kunyohereza modeli. Akanionyesha sasa modo ambazo tutafuatilia. Ndazifite muri telefone yanjye. Hata niko nazo kwa simu yangu. Ndazifite muri telefone yanjye. Niko na hizo kwa simu yangu. Ndashakaga ko mudodeshereza neza. Alikuwa ametamani nimutengenezee kitenge nzuri sana. Akazaja muri ubwo bukwe yaremze. Na ndiposa akuja kwa harusi hiyo akiwa msmati. Mukanya ya punda tu kidogo tuja ku rubuga rw'abana banje. Tukaingia kwenye mtandao kawaida wa watoto wote. Mukuru wabo yari mu kazi. Yeye sister wa mkubwa alikuwa kazini. Ariko tuja ku rubuga. Lakini tukaingia sisi sote kwa call. Turaganira iby'urugo rwacu. Tukaongea mambo yote ya familia kawaida. Mpogazi turaganira uwo munsi wose kuwa gatatu. Siku hiyo Wednesday ilikuwa siku tu ya maongezi. Bagejeje nijoro dutandukana Mpogazi amasaha yo kuryama. Tumeacha kuongea tu, ilikuwa wakati wa kulala tu usiku. Niyo mpamvu byangoye. Ndio maana mmeona nimelemewa sana. Kubona umwana mutandukanye mugiye kuryama. Kuona mtoto tu mmeachana tu masaa ya kulala. Mu gitondo kumva ngo umwana yarangije. Na baadaye asubuhi tu akupigie simu huyo ameaga. Ako turashima Imana kwa ariko yabibonye. Lakini tunamshukuru Mungu maana yeye ameona ni vema hivyo. Imana yamukunze kuturusha. Basi Mungu amefurahia kumpeleka. Iyo tugira ubushobozi. Tungekuwa labda na uwezo. Iyo haba nk'ikindi kintu cyari kugarura Mpogazi. Kungelikuwa labda kitu kingine ili maisha yake yapate kurudi tena. Twaragikoraga kugira ngo ubuzima bwa Mpogazi bugaruke. Tungekifanya ili maisha yake tena yapate kurejesha. Ubuzima bwa Mpogazi reka mvuge magambo 3 gusa. Maneno 3 tu kwa maisha yake. Ntabwo navuga Mpogazi ngo murangize. Siwezi nikamwongea nimalize leo. Uriya muri kubona iriya foto yiwe. Vile mnaona picha yake vile. Ya azi guseka neza. Ya alikuwa ni mtu tu wa macheko tu kabisa vizuri. Nibyishimo. Na furaha kubwa. Mpogazi huyu ni wa mwana nasigaga mu rugo. Ni yule mtoto nilikuwa nikimwacha bomani. Akiri na mutoya. Hadi tangu wakati alikuwa mdogo. Buri mwana umwe wese agenda agira impano yiwe. Kila mtoto kwa nyumbani, kila mmoja wao ana karama yake. Mpogazi yagiraga impano yo kudutekera. Yeye alikuwa na kazi ya kutuandalia chakula. Niyo ndahari Mpogazi yari yaranjaga akagaburira abantu bose mu rugo. Yeye alijua kutengeneza chakula nyumbani, ingawaje mimi kama mamake sikukuwa nyumbani. Mpogazi yagiraga ubwenge mu ishuri. Huyu alikuwa mtaalamu kwa shule. Yazaga yatsinze. Wakati alitoka kuchukua ripoti ya school, akaza ari kwiruka. Alikuwa akikuja haraka sana kienda mbio. Kutwereka bilete ziwe. Ili apate kutuonyesha sasa hiyo report. Zagukumbura mama. Mpogazi tutakumisi sana. Mpogazi ni wa mwana w'umukristo. Ni mtoto ambaye alikuwa Mkristo. Wageze ubona Mpogazi iyo wabonaga yanezerwaga yageze yandika maandiko. Kitu kilikuwa kinazirisha furaha yake ni vile alikuwa anajawa na roho na anaanza kuandika maandiko yale. Ngira ngo abantu basengeye muri Zion na IPR bari hano bashobora kuba babizi. Wakristo wengi wa Zion wanajua hiyo ilikuwa ni karama yake. Mpogazi kwa Mkristo. Nashukuru sana maana mtoto wangu alikuwa Mkristo. Na ameenda akiwa Mkristo pia. Ikini Mpogazi yagiraga ubwenge. Tena alikuwa mtaalamu nimesema. Kandi ubwenge bwiza. Na ilikuwa ni akili nzuri.
Mpogazi yabanaga n'abantu bose neza. Alijua kuishi na watu wote vizuri. Weza umusanga mu bakecuru ukabona Mpogazi ni mukuru. Ukimpata pamoja na washosho alikuwa kama ni mtu mkubwa. Mpogazi yagiraga indangagaciro nziza. Ya alikuwa na urasmi wake. Mpogazi nzamukumbura. Haki nitakumisi sana. Mwana wanje Ya mtoto wangu amaze gukora ubukwe. Baada ya kufanya harusi Barishimana. tumefurahi sote pamoja. Mpogazi naje kumuhemba. Mimi nimekuja sasa kumwangalia wakati amejifungua. Sanga umwana wanje afite ibyishimo. Nikampata msichana wangu alikuwa na furaha sana. Ndagaruka kumuhemba bwa kabiri. Nikarudi tena mara ya pili. Sanga umwana wanje yanezerewe. Nikapata na furaha kubwa sana. Nubwo yaje guhura n'ubwo burwayi bwo mwana wa kabiri. Ingawaje alipatwa na ugonjwa huu kwa safari ya pili ya kujifungua, ariko ntabwo yacitse intege. Lakini hajakata tamaa. Mpogazi yagiraga ikintu cy'ubuntu gutanga. Ya alikuwa mtu wa utu, alikuwa akipeana mali zake. Aho yigeze gukora bavuze. Mahali ambapo amewahi kufanya kazi. Yageze ahembwa ku kwezi. Wakati alikuwa akipata mshahara. Yagira iminsi 2. After 2 days. Abona karanyegera cyane. Na naona ananikaribia sana sana. Ngamubwira ngo niki mama. Namuuliza nini mbaya mamangu? Gutike yashize. Ananiambia mama sina nauli. Ngamubwira nese ukwezi ndi kwashize mama. Simbona najua umepata mshahara. Ati nabonye umuntu umerewe nabi ndayamuheza. Yanasema nimeona mtu alikuwa sasa na shida nikampea pesa. Ibyo bintu twabigendeyemo keshi. Hayo yote tumeendelea kwa siku nyingi. Kandi turishima. Na tukafurahi. Ntabwo twabajwe n'umushahara w'umwana wacu ko atawuduhaye. Hatukukuwa na uchungu eti labda hakutupea mshahara wake. Ahubwo twanezezwaga no kuhakora umurimo w'Imana. Lakini tulifurahi sana maana alikuwa akifanya kazi ya Mungu. Imana imuhumugisha kumenya. Mungu mbinguni amubariki kwa kazi zote amezifanya. Mpogazi naje kumuhemba. Wakati nilikuja kumzawadia, sanga n'abantu batandatu ko babavuze mu nzu. Nikapata wanaishi kwa nyumba wakiwa watu 6. Turi mu nzu ntoya. Na nyumba ilikuwa kidogo sana. Ariko tuyibanamo nari wa 7 n'uruhinja rwa 8. Lakini wakawa kwa nyumba hiyo wakiwa watu 7 pamoja na mtoto aliyezaliwa, wote wakawa watu 8. Tuyibanamo neza. Na tukaishi vema. N'abana nasanzemo. Na watoto ambao nimewakuta hapo. Kandi muri iki gihe. Kwa wakati huu. Kuko Muco yabivuze. Kama vile mtoto wangu Muco amesema. Ntabwo byoroshe abakobwa bo kubana n'abaramukazi n'abaramubaba. Si rahisi sana wasichana wale ambao wanaoa kuishi pamoja na shemeki zao wasichana na vijana. Ariko Mpogazi yarabikoze. Lakini yeye amefanya hayo. Ndamushimiye. Nashukuru sana kwake. Nageza mubwira inama. Nilikuwa nikimpea ushauri. Kandi inama namugiriye. Na ushauri nimempea. Yarazikomeje. Ameendelea kuzingatia. Hamwe n'umutima wiwe yagiraga. Pamoja na moyo wake waungwana alikuwa nao. Mpogazi ndagushimiye. Mpogazi nakushukuru sana. Ibyo navuga ni byinshi, umutima wanje uruzuye. Moyo wangu umefurika na mambo mengi. Ibyo wankoreye. Yale ambayo umenitendea. Korera umuryango. Ukatendea familia. Mpogazi ni wafataga ivyemezi wacu. Yeye ndiye alikuwa anachukua hatua. Abakuru we n'abarumuname n'abasaza be. Awa kaka zake na sister zake. Twese tukagenda n'inama. Tulikuwa tukiketi sisi sote kwa kikao. Mpogazi yamara kuvuga. Mpogazi alipomaliza kuongea. Tukavuga ngo ni ibyo. Na sote tunasema sasa ni hivyo. Tugendesheje umujyanama. Na huyu alikuwa mshauri mzuri sana. Tugendesheje umujyanama. Tumemkosa mshauri. Ariko turihangana. Lakini tunaimarika. Nubwo bimeze gutya. Ingawaje yako hivi. Turakomeye kandi. Tunaimarika. Umutima urakomeye. Ndiyo moyo una nguvu. Umubiri ni unaniwe. Mwili ndio mdhaifu. Ndashimira Mpogazi ko yakunze umuryango. Nashukuru sana Mpogazi maana amependa familia. Umuryango iwacu iwabo avuka. Mahali ambapo amezaliwa. Umuryango kwa banyirarume. Na pahali na kwa familia wajomba wake. Ari muyomba wiwe uri muri Amerika. Kuna mjomba wake ambaye yuko Amerika.
afite irungu rya Mpogazi. Najua anayo shauku nyingi sana ya Mpogazi. Muyomba huyo twasize mu Rwanda. Ya yule mwingine ambaye amebaki Rwanda, afite ukuntu yageze amutera urwenya. kuna vile walikuwa wanafanya maongezi yao, tumenye ko ari nyirarume. hukujua kama ni anko yake ama mjomba. Dufite ba nyirarume babiri turi kumwe hano. Kuna wengine wawili tumekuja nao, ntuzumenya ko ari ba nyirarume. huwezi kuamini kama ni wajomba wake, kubera Mpogazi kwisanzura, kwa vile alikuwa kijisi kwa mtu yoyote. Uyu mamdogo wiwe, anti yake ambaye mnamuona hapa, ni ngaho twafatanyije kurera Mpogazi. yeye ndiye tumesaidiana naye kumlea mtoto wetu Mpogazi. Yageze agira vacances akambwira ngo nimwohereze Mpogazi. Muryango wacu, nashukuru kwa niaba ya familia yetu, Mpogazi avukamo, familia ambayo Mpogazi amezaliwa. nubwo papa bayaza kuivuga, labda mzee atakuja kuongea zaidi, nanje byankoze ku mutima, lakini na mimi nimefurahia vile familia ya Mnyakarama mmesimama. Imana ibaho umugisha. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Arababanye na Mpogazi cyane, Kuna wale ambao wameishi na Mpogazi sana, barizi. Imana ibaho umugisha, nanje ndabazi, wanajijua na mimi nawajua. Mbarikiwe. ndashimira umuryango wa Ruboneka. Nashukuru kwa familia ndugu Ruboneka. Ina hano Ruboneka na kusihi kuja hapa mbele baba, na Mutesi pamoja na mke wako Mutesi. shimiye aba bana banje. Nashukuru kwa niaba ya hawa watoto wetu. Ruboneka simo. Ruboneka uko wapi? Ruboneka kuja hapa, pita mbele baba. Ngwino Rubone. Shimiye Ruboneka na Mutesi. Nashukuru sana kwa watoto wetu hawa. Ntabwo nabona amagambo ahagije, sijapata maneno ya kutosha ya kuongea kugira ngo shimire Ruboneka na Mutesi, ili nipate kushukuru watoto hawa. hari ibyo tuziranyeho, kuna yale ambayo tunajuana byiza mema bakoze ambayo wameyafanya. Ruboneka na Mutesi, Ruboneka pamoja na mke wake bagiye ijoro n'amanywa kubwa Mpogazi, walitembea usiku na mchana kwa sababu ya Mpogazi. nabwiye Ruboneka na Mutesi, niliwaambia wote wawili, nubwo mwankorera ikintu kibi kibaho, ingawaje mnaweza kunitendea jambo moja baya tena, kandi ntibakinkorera, na najua mwezi kumkalifanye, ariko ntabwo nagira n'umunsi wo kuvuga ngo nabagaya. Lakini mimi sifikiri hata naweza kuwa na siku moja hata ya kuwagairi, kuko ishimwe ibintu bankoreye, maana mambo ambayo wameyafanya sinzabyibagirwa mu buzima bwanjye, sitayasahau maisha yangu yote. Imana yo mwijuru idakiranirwa, Mungu asiyezi yakiwa, uzi kugirira abantu neza, ambaye anajua kuwatendea watu vema, ibagirire neza, awatendee mema. kuva Mpogazi n'ubu ngubu barangije, Hadi wakati Mpogazi ameaga, aba bana nibo baje kututega ku kibuga cy'indege, wao ndio wamekuja kutulaki hapo kwa airport.
bagiye ijoro n'amanywa walitembea usiku mchana, ntacyo batakoze ku bwa Mpogazi. wamefanya yote yawezekanayo kwa ndugu yao Mpogazi. Imana ibahumugishe. Mungu awabariki. Nongeye gushimira Nitashukuru tena Papa Murembo na Mama Murembo. Mama Murembo na Papa Murembo, Aho muri mahali mumeketi, mwumve ko mbashimiye. mujisikie kwamba tumewashukuru sana. Murabizi byinshi turabiziranyeho. Mengi tunajua, Imana ni ibizi natwe. Mungu ndiye anajua na sisi, N'urugo rwa Muco. pamoja na familia ya Muco. Imana ibahumugishe. Mungu wa mbinguni awabariki, Mwarakoze. mmefanya vema. Nongeye gushimira umuryango mvukamo. Nashukuru kwa niaba ya familia yangu binafsi ambayo nimezaliwa. Ni benshi. Ni wengi ndio. Abana bo mwa data bahagurutse gushingura Mpogazi n'abandi 14. Watu wote wametoka kwa familia ya baba, tumekuja tukiwa watu 14. Abavandimwe banje Ndugu zangu n'abana babo bose na watoto wao baricaye hariya. wote wameketi hapa. Ababyeyi baraje baravuga ntabwo bazakunda ko bataza gushingura Mpogazi. Wazazi walisema haiwezekani wakose kwenda kumuaga ndugu yao. Umubyeyi ari kuhagurukana n'abana be 2-3. Labda mzazi anasimama na watoto 2-3, Muraja kubareba. mtakuja kuona wakati wao. Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Mungu wa mbinguni awabariki. Hari abantu twabanye mu masengesho ahantu. Kuna watu tulikuwa nao kwa makao ya maombi Ngiye Mpogazi atarameze neza. wakati Mpogazi alikuwa bado hajihisi vizuri. Tibari hano. Wao hawako hapa, Imana ibaha umugisha. lakini mahali wako Mungu awabariki. Rero ngiye gushimira umukwe wacu Muco. Acha nishukuru kwa niaba ya mtoto wetu Muco. Muco ni umukwe wacu udasanzwe. Huyu ni mtoto wetu amezaliwa, lakini si mtu wa kawaida. Uko asa ku isura no ku mutima ni kwasa. Vile mnamwona anafanana kwa sura na roho yake hivyo hivyo. Hari abantu bavugaga ngo se Mpogazi ni mushiki wa Muco. Wengi walikuwa wakijiswali kama ni dada yake, Kuko barasa. maana wanafanana. Muco umuririmvyi ni wavuze ngo sinabona amagamba ahagije. Mwimbaji alisema sijapata maneno ya kuongea ya kutosha, Ariko data, lakini mtoto wetu umve ko umutima wanje ugushimiye. ujihisi ya kwamba moyo wangu umekushukuru sana sana. Ubushakanye na Mpogazi, Tangu wakati mlifanya harusi na Mpogazi, nta jambo numvishije kuri Muco na Mpogazi. sijasikia neno lolote kwako pamoja na Mpogazi. Mwabanye neza na Mpogazi. Mumeishi vema, Muco yatubereye umukwe mwiza yeme. umekuwa mtoto mzuri kwetu, Biteye ubwoba. mambo ya ajabu. N'amagambo atumye mpagara hanganga komera. Na sababu ambayo imefanya niimarike N'amagambo Muco yambwiye. ni maneno ambayo kijana wangu Muco ameniambia. Yarampamagaye ndi mu rugo arankomeza. Amenipigia simu nyumbani akaniambia, mama uimarike. Ngeze hano tuje ahantu nje na Muco Na wakati tulifika hapa tumeketi mahali n'abana na watoto pia, arambwira. pena akaniambia maneno. Arambwira ngo ahantu yabonye Mpogazi umuntu wamubwiye wamweretse aho Mpogazi ari. Wakati alikuwa akichumbia, sasa kuna mtu ambaye amemchotea kidole. Ngo nubwo wamubwira ngo agaruka asanga abana biwe ngo ntiyakunda. Sorry. Tafadhali nataka nieleze vizuri. Mtu ambaye amekuja kwa maono amemwambia Muco mahali ambapo Mpogazi ameenda, hata ukisema arudi siwezi nikakubali arudi tena kwa maisha haya. Iryo jambo ryarankomeje. Neno hilo limenifanya niimarike. Rebye ukuntu Muco akomeye. Vile niliona kijana wangu amekuwa na nguvu. Ninje wagombaga kumukomeza ariko byari byananiye. Labda mimi ndo ningemuimarisha kwanza, lakini nilikuwa nimekata tamaa. Afata inshingano zo kunyihangana. Lakini yeye ndiye amechukua sasa hiyo nafasi ya kuniimarisha mimi. Muco uri umukwe wanje. Wewe ni mtoto wangu. Kuko Mpogazi adusigiye urwibutso. Kama vile Mpogazi ametuacha kumbukumbu. Mpogazi adusigiye abahungu 2. Ameacha watoto 2 vijana. Ntabwo twatandukana na Muco nubwo byaba gute. Hatutaachana nawe pia hata kamwe. Ni umugozi w'inyabutatu. Ni kamba ambayo imezingwa mara 3. Adusigiye kiraro abahuza. Ni daraja ambalo litatupatanisha kila mara. Kandi uko waruzi tubanye. Vile ulijua tuliisha pamoja. Arabizi cyane. Wewe unajua sana. Tuzakomezanya. Tutaendelea hivyo. Twikube. Tutaendelea kuzidisha hata kugira ngo tubane ili tupate kuishi
tazagira ngo twabanaga kuko Mpogazi ahari. Usifikiri labda tulikuwa tukiishi sababu Mpogazi alikuwa bado hai. Kuko Mpogazi ntiyapfuye. Maana hajafa. Mpogazi yasize. Bado ameacha. Adusigiye abana. Ameacha watoto. Bamuco na Mpogazi. Amucho na Mpogazi. Imana ishimwe cyane. Kwa hiyo Bwana sifiwe. Kuri ivyo ngivyo byose. Kwa hayo yote igihe umuntu ari ahangaho wibagirwa n'umuntu kumushimira. Inawezekana tunaweza kusahau kusema jina lako. Ariko uwo ari we wese, lakini ujihisi wewe mwenyewe bahali ulipo. Abantu badutabaye bose. Wote ambao umekuja kwa sababu yetu. Imana ibahe umugisha. Mungu wa mbinguni awabariki. Ibindi mambo mengine muco tuzarera n'abana. Mcho watoto tutawalea pamoja. Tuzarera n'abana. Hawa watoto tutawalea pamoja. Imana ibahe umugisha. Mbarikiwe. Mpogazi mwifurije iruhuko ridashira. Apumuzike. Reka dusabe abantu bamwe bagende baruhuke, ababegeranye na Sedekiya aribo basigara kandi nawe agerageza gukoresha umwanya neza kuko amasaha yagiye. Yesu ashimwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibintu byose babivuze. Mambo yote wameyaongea. Ngira ngo ntabwo ari ngombwa kwirwa tubisubiramo. Na si zani kama tutarudilia yote. Ariko nyewe ndavuga ku bintu bibiri gusa. Labda mimi nitaguzia mambo mawili. Ndashimira abantu. Nitashukuru watu. Mvuge n'umwana wanjye Mpogazi. Na mtoto wangu Mpogazi nitakuja kuongea mangapi. Reka nshimire itorero yasengeragamo. Kwanza nashukuru kwa niaba ya kanisa ambalo alikuwa akilishiriki. Kuko byankoze ku mutima cyane. Maana wameguza moyo wangu. Icyo gituma ntangiye kubavuga ari bo bambere. Ndio sababu nimeanza kushukuru kanisa hilo. Bamwitayeho. Wamemshughulikia mu gihe cyari gikomeye. Kwa wakati mgumu cy'uburwayi bwe. Wakati wa ugonjwa. Baramusuye. Wamemtembelea. Baramusengeye. Wamemwombea. Tako batagize. Wamefanya lolote liwezekanazo. Ariko hamwe n'ibyo. Pamoja na hayo. Tutaze mpore. Tunasema pole sana. Kuri familia y'Abanyakarama. Familia y'Abanyakarama. N'Abanyabyinshi. N'Abanyabyinshi. Tutaze mpore. Tena tunasema pole. Ku nshuti ze zose. Kwa ndugu zake wote. Abari muri iki gihugu. Wale walioko hapa Kenya. Abari mu Rwanda. Rwanda. Abanyamulenge. Abanyamulenge. Abanyarwanda. Abanyarwanda. Abanyakenya. Kenyan. Ndabizi kuko yagiraga inshuti nyinshi. Mimi najua alikuwa na marafiki wengi sana sana. Ndashimira abantu batuye Kitengela. Nashukuru sana familia ambazo zinaishi Kitengela. Kitengela na abantu beza. Nimewaona nyinyi ni watu wazuri. Ntabwo ari ubwa mbere mbashimira. Si mara ya kwanza nikiwashukuru. Kandi ntabwo ari ubwa nyuma bashimira. Na si mara ya mwisho tena. Kubera yuko mu kwezi kwa kabiri. Mwezi wa pili. Nabonye imbaraga zanyu. Nimeona nguvu zenu. Nari imbaga zanga kandi. Tulikuwa tena hapa. Shingura papa. Wakati tulikuwa tukimwaga baba yetu. Ariko nabonye imbaraga zanyu. Lakini nimeona nguvu zenu. Nabonye urukundo rwanyu. Nimeona upendo wenu. Mu byukuri. Ukweli. Ndabasabira umugisha. Na waombea baraka za Mungu. Umugisha utagabanyije. Baraka ambazo zisizopungua. Nari nacitse intege cyane. Nilikuwa nimekata tamaa sana. Ako kubabona gutya mumeze. Lakini kuwaona vile nyenye wote mlipo hapa. Mwashimishije. Yameniimarisha, nimefurahia. Abato n'abakuru. Wadogo, wakubwa. Abakomeye n'aboroheje. Wale ambao ni kwa ngazi ya kila mtu. Mwamfura mwezi Murenge. Enyi watu wangwana wa Murenge. Imana idakiranirwa. Mungu ambaye hazihakiwi. Ibambera umugisha. Awabariki pia. Ndashimira bacamani bose. Nashukuru kwa niaba ya chairman. Chamani mu byukuri bakoze umurimo udasanzwe. Mumefanya kazi za ajabu. Byari biteganyijwe kuko dushingura kuwa kabiri. Ilikuwa tulaze mwili wa mwenda zake Tuesday. Ariko haba ibibazo. Lakini palikuwa na changamoto. Ariko bacamani ntabwo baryamye. Ba chairman hawajalala. Bagiye ijoro n'amanywa. Najua mmetembea usiku na mchana. Kugira ngo kino gikorwa kigende neza. Ili mradi huu upate kwenda salama. None ndabona ko cyagenze neza. Haki nimeona mambo yamekuwa sawa. Ndabashimira bizimaze. Nawashukuru sana. Reka nshimira Abanyakarama. Nashukuru kwa niaba ya familia yangu ya Karama. Ni uko mzuri. Turi familia nziza. Sisi ni familia nzuri. N'abandi batwubahira kumvikana. Na hata watu wengi kumvikana. Wanatuheshimu kwa sababu ya ungwana wetu na upole wetu. Kandi tuvuga rumwe. Na hata tunaongea mamoja. Abanyakarama bari ahangaha. Nyinyi Wanyakarama muko hapa. Abanyakarama bari muri Kenya. Wale ambao wanaishi hapa Kenya. Mwebwe muri ahangaha. Nyinyi ambao muko hapa. N'abandi basaza batabonye imbaraga zo kuza. Na wale wazee tumewaacha nyumbani baada hawajakuwa na nguvu. Turabasabira umugisha. Tunaombea baraka. Reka nshimire umuryango wanjye wa bugufi.
Acha nishukuru kwa familia yangu ya karibu. barakoze cyane, Wamefanya mambo mengi. ntabwo ari rimwe si kabiri si Si mara gatatu, moja, mara mbili, tatu. basanzwe bakora, Ndio wanafanya. kandi ibi byose Haya yote akenshi ni nabo babikoze. ni wao ndio Familia wameyafanya. yacu rero ndabashimiye. Basi familia mjihisi ya kwamba tumewashukuru. Reka nshimire abana banjye, Nashukuru kwa niaba ya watoto wangu. ngira abana beza Imana yampaye, Mungu amenibariki na watoto warembo wazuri. nuko mpogazi yadusize, Ingawaje huyo ametutangulia, ariko mu by'ukuri ndabashimiye byimazeyo. lakini nawashukuru wote kwa ujumla. Reka nshimire abakwe banje, Acha nishukuru kwa wakwe wangu, abakwe banje Imana yampaye, watoto wangu ambao Mungu amenipea. baradukunda, Wao wanatupenda natwe turabakunda, na sisi tunawapenda. kandi turabakunda cyane. Tunawapenda sana. Ni beza ku isura, Wao ni warembo sana ni kwa mwili, beza ku mutima, hata kwa moyo, bararekura, na ni watu ambao hawajishikilia. ifaranga ryabo ritugeraho Pesa zao tunaziona mu buryo budasanzwe. ya kwa wakati wowote. Reka nshimire Seba, Nashukuru kwa huyu ndugu anaitwa Seba. umukwe wanjye mukuru, Yeye ndiye mtoto wangu mzaliwa, mkoo wangu turaturanye mkubwa. hari i Rwamagana. Yeye tunaishi naye Rwamagana. Mu by'ukuri ntazahwema gukora, Hajakata moyo kwa kufanya. arakora bidasanzwe, Yeye anafanya kazi sana sana. arakora nk'uwikorera. Yeye anafanya kama mtu anajifanyia. Iyo agiye gukora ntabwo yitangira. Akienda kufanya kazi hawezi kujizuia. Reka nshimire umukwe wanjye Mable, Emabo mkoo wangu pia nakushukuru. Mable Bisetsa utuye Amerika, Biseta ambayo naishi Marekani nakushukuru. arakora bidasanzwe. Unafanya kazi kubwa sana najua. Abakwe banjye ndabakunda, Wakwe wangu nawapenda sana. Mucyo ndamukunda, Mcho nakupenda sana. kandi nzahora ngukunda. Nitaendelea kukupenda. Iryo ni isezerano Na hiyo ni ahadi ryanjye nawe ku mutima wanjye. langu nawe pia kwa moyo wangu. Ntabwo nzakwibagirwa Mucyo, Sitakusahau Mcho. kubera yuko Mpogazi yagiye mu ijuru. Maana najua Mpogazi ameenda Uko mbinguni. twari dusanzwe dukorana, Vile tulikuwa tukiendelea kufanya, tuzakora double. tutaendelea na tutazidisha. Icyo ndakikwijeje, Na nimekuahidi hayo kandi uzabibona. na utayaona mwenyewe. Reka nshimire abo kwa data bukwe, Nashukuru kwa familia ya baba mkwe. ni abantu badasanzwe, Ni familia ambayo ni watu maalumu. bavuye mu Rwanda ari benshi cyane. Wametoka Rwanda wakiwa watu wengi. Ntabwo nshatse kuko bivanga n'abanyakarama. Sijatamani wakuja hapa pamoja na familia ya Mnyakarama. Byari byiza ko duhagararana, Watakuja kupata muda wao binafsi. baraza bonyine bahagararana n'abana babo, Watakuja kusimama pamoja na watoto wao mubarebe. na mtakuja kuwaona. Ni abantu beza ku Ni isura watu wazuri sana no kwa ku sura mutima, hata na moyo pia. baratanga, Wanatoa, bararekura mu buryo wanaacha budasanzwe. kabisa. ndabashimiye Haki nawashukuru sana nongere mvuye ngo ndabashimiye tena, nawashukuru cyane sana. reka nshimire mama Nashukuru kwa mzazi wangu mu mama. ntege nkeya ze, Ingawaje ana nguvu kidogo kwa mwili. umwuzukuru amaze kwitaba Imana, Baada ya kujua habari ya mjukuu wake, yarigoye, ilikuwa ni hali mbaya, aragenda akitengera, lakini amejipea moyo akafika Kitengela agira icyumweru cyose na amefanya wiki yote akiwa hapo. mu ntege nke ziwe. Na kwa upungufu wa nguvu anao. Mama wumve kuko ngushimira. Mama, nimekushukuru sana. Reka nshimire barumuna banjye. Nashukuru kwa niaba ya wadogo wangu. Yewe navutse nkaho ntagira barumuna banjye, Mimi wakati nilizaliwa nilikuwa kama ni mimi mwenyewe. nkura ndi njyenyine. Nikakuwa mwenyewe. Wamare gushaka, Wakati nimeoa, mbona kubona barumuna banjye. ndipo wakati sasa nimepata wadogo wangu. Haba muri familia yacu proche, Ikawa kwa familia yetu ya no mu karibu, Banyakarama bose. hata kwa familia yetu kubwa yote ya Wanyakarama. Ni njyewe umuhungu wabo mukuru mu Banyakarama. Yeye ndiye mtoto wetu mkubwa kwa familia yetu ya Ariko kuri Wanyakarama. uyu munsi wa none, Lakini leo barumuna banjye bavuye Uganda, wadogo zangu mmetoka Uganda, abari hano wenye wanaishi hapa mwese Kenya. ndabashimiye. Nawashukuru sana. Reka nshimire abaturanyi banjye ba Rwamagana, Nashukuru kwa wale wa ndugu zangu tunaishi pamoja Rwamagana. ndabashimiye cyane. Nawashukuru sana. Aba bagabo beza, Ninyi ni watu wazuri. nimugere Rwamagana muzababona. Mkifika Rwamagana mtawaona. Muri iki gikorwa barahagaze nk'abagabo. Wamesimama sana kwa mradi huu. Guhera mu kwezi kwa gatatu kugeza uyu munsi, Tangu mwezi wa 3 hadi leo tubuza abantu 5. tumewakosa watu 5. Ariko Imana yo mu ijuru, Lakini Mungu wa mbinguni yabanye natwe. amekuwa pamoja nasi. Reka nshimire ikigo nkoraho.
anashukuru kwa niaba ya shule ambayo anafanya kazi. ikigo nkoraho ni ikigo cyiza cyane. Ni shule nzuri sana. Bagerageza kumva ibibazo umuntu yahuye nabyo. Wanasikia shida ambayo mtu amekumbwa nazo. Kandi bakakurekura ukakurikirana ibibazo. Na wanakuachilia unaenda kufuatilia mambo zako. Kandi bataze na mafaranga menshi. Na hata wametoa pesa nyingi. Reka nshimire Papa Murembo na Mama Murembo. Papa Murembo, Mama Murembo na washukuru sana. Imani bamugisha. Mungu awabariki sana. Mvuze bukeya. Nimesema machache. Ako muzumve cyane. Lakini msikie sana. Mbogazi yari inshuti yanyu. Mbogazi alikuwa ni rafiki yenu. Ndabizi cyane. Na hayo nayajua sana. Ariko namwe ni mwihangane. Lakini na nyinyi pia mvumilie. Reka nshimire itorero nsengeramo. Nashukuru kwa niaba ya kanisa ambalo anashika. Restoration Church. Iyobowe na Gasore Constantin. Ambaye inaongozwa na Gasore Constantin. Muzukuri barakoze. Haki wamefanya mambo mengi. Kandi ndamushimiye cyane. Na ninashukuru sana kwa niaba ya mchungaji. Reka rero ninjire mu mwanya wa Mpogazi mushimira. Labda niongee machache kwa mtoto wangu Mpogazi. Reka mvuge yuko acha niseme hivi. Mpogazi yakundaga Imana. Huyu alimpenda Mungu. Ariko ntaravuga ibyo yakoze byose. Kabla sijasema mengi ambayo ameyafanya. Iri zina rya Mpogazi. Neno jina la Mpogazi. Ninge wari mwisi. Mimi mwenyewe ndiyo nimempanga jina hilo. Kubera kumukunda cyane. Kwa sababu ya kumpenda mno. Mwita akazina nikampanga jina hiyo kwa sababu ya kumbembeleza. Yakundaga abantu. Aliwapenda watu sana. Boss. Wote kwa ujumla. Alipenda watu wote kwa ujumla. Atarobanuye. Bila kubagua. Rwamagana bose baramuzi. Rwamagana wote wanamjua. Abakuru n'abato. Wakubwa kwa wadogo. Yarazi kubana. Alijua kuishi na watu wengine. Yarazi kubana. Alijua kuishi na watu wengine. Cyane kandi. Tena sana. Mpogazi yungu mureba. Huyu ambaye mnamuona Mpogazi. Yari umuhanga. Alikuwa mtu mtaalamu. Mwishuri. Kwa shule. Yacishagaho. Alikuwa akipita vizuri sana. Imibare. Hesabu. Nandi masomo yose. Hata masomo mengine. Tekereza umuntu muri university akabuwa mbere. Kwa university alikuwa anakuja tu na place ya kwanza. Ni ibintu bidasanzwe. Hayo ni mambo ambayo si kawaida. Mpogazi Imana yaramugiriye neza. Mungu alikuwa amemtendea mema sana. Mpogazi yagiraga impano yo gutanga. Alikuwa na kipaji cha kutoa. Yarangije segondere. Wakati alimaliza secondary school. Kubera gusabana cyane n'abantu. Kwa sababu ya uhusiano na ushirikiano alikuwa na watu. Ahita abona akazi. Akapata kazi. Kandi akiri umudesisi. Na alikuwa bado angali amemaliza secondary school. Ayobora ikigo yari comptable. Yeye alikuwa accountant. Ikigo kinini cyane. Na ilikuwa shule kubwa sana. Agahembwa. Na alikuwa akipewa mshahara. Mshahara wiwe. Mshahara wake. Ariko ndakubwiye ngo. Lakini nawaambia kwamba. Ndi mbere y'Imana. Niko mbele za Mungu. Amafaranga yahembaga yose. Vile alikuwa anapata mshahara wake wote. Yahuraga na mayibobo. Alikuwa akipatana tu na watoto wa chokora. Agashogora 5. Anawapea 5K. Yahura n'umukecuru. Akipatana na mama mzee. Akamugura igitenge. Ni kitenge. Yahura n'umusaza. Akipatana na mzee. Akabaramuhaye. Anampea. Bwacu ngo papa. Asubuhi yake. Unabuze tiki. Anaambia sina nauli. Ndakibazo. Na mimi namwambia hamna shida. Turi kumwe. Tuko pamoja. Mpogazi. Tuzahora tukwibuka. Tutaendelea kukumiss. Mpogazi. Tuzakwibagirwa. Hatutakusahau. Mpogazi. Ugiyukira moto. Umeenda mapema. Mpogazi wanje. Mpogazi. Nzakwandika ku mutima. Nitakuandika kwa moyo wangu. Reka nshimira Ruboneka. Nashukuru kwa Ruboneka. Sinareka kushimira Ruboneka. Siwezi kosa kumsema Ruboneka. Uko yari inshuti. Vile alikuwa rafiki yake. Kandi yaritangaga mu buryo budasanzwe. Alijitolea mambo ambayo ni mchana na usiku kama vile wamesema. Nejo bundi ni waje kudufata ukibuga cy'indege. Hata juzi ndiye amekuja kutulaki hapo kwa airport. Ryose na madamu. Usiku wote pamoja na mke wake. Ndabashimiye. Ninawashukuru sana. Mu by'ukuri. Kwa ukweli. Mucyo uhumure. Mcho usife moyo. Uri umwana wanje. Wewe ni mtoto wetu. Mpogazi yadusigiye ikiraro. Ametuachia daraja iduhuza ambacho kitatupatanisha.
tuzahura mu buryo bwose bushoboka tutapatana kwa njia zozote kandi nanjye pia na mimi mu byejo kesho nzakugeza inka ebyiri zo kurera abana nitakupea ng'ombe 2 za kulea watoto